Kauno koaros, mehn patehng wahu pwihn me ntehla mwohn, anahne, anahne sahsi kenen kaudok. Ia wahu katapat, kalahngan en Kauno Koht, kapinga Kauno Koht, sahsi Ei kamehlele pak sahsi koaros me ahneki kaping. Dahme sansal me kumwail mwomwohdiso, sahsi, Chris Jones ahi. Mehlel pwe soh ehu me kumwail kasikdahkan. Iangahki kalahngan, kaping kalahngan, lel kalahngan. Ong, ong, kalahngan kumwail. Tingala, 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 sakiskila pwe en luhsla mwahl me se me dipila. Se men sakiskila. Pwe koasoandi mwahu, mahsen mwahu, soh me iaden en suwed. Mahsen pwuo komwkomw sang oh soutik aio. Kahrehda ia me kere inowo men pahn inowo mehsek. Kahrehda mwein mehsek, koasoandi ia uleru ma. Kalahngan kumwail. Kauno Koht en pahn katingih. Pahn soangen mwahu, lamalam mwahu, kupwur mwahu, me kumwail wai. Kapinga Kauno Koht. Sahsi mwomwohdiso, sahsi eri pwulopwul pwe, me sahsi ahn, dahme sahsi pwil. Padahk iang reh sahsi de, dahme sahsi wia, dahme lelehdi, sahsi pwildawan, dahme rahsi koasoandi. Pwe ih me ngehi kapingkihong reh ma, kumwail sihpw, dahme sahsi pwil, kumwail sahsi pwil. Kumwail sahsi, wawau sahsi, sahsi, dahme konehng sahsi, dahme koasoiahda. En emenemen pwukat, ira sahsi mwomwohdiso, sahsi nannanti, pwe dahme, pwili mine pwe sahsi na, MMCM, pwe na, ECCP, pwe dahme sahsi, ei kamehlele pwe, meni tepila. Ei kamehlele pwe pwihno iang ei, ira sehn, ira sehn, ira sehn, ira sehn, ira sehn. Kalahngan kumwail, lao sahsi kaping pesen, sahsi kaping kousoan, pwukoa en Kauno en pwukoa. Kalahngan kumwail. Lapalap. Kalahngan en Wahnpoaron Petrus, sehd, ahi kailok war, karen sehd sohpene kupwur koaros. Sahsi mweidohng Wahnpoaron Osei. Sang Emmaus. The peace. Mwohn ngehi men wia ei kaping de wahu ong sarawi koaros. Wahu Wahnpoaron Sasi, Acting Senior, Chairman en Mwomwohdiso, Chairman en Sai, oh wahnpoaron, sounpadahk kan, mehn co-op, mehn Iamwahsi, a mehlel kisasi oh nek me uhdahn ahnsou. Amen. Keieu, kapingkin dahme sansal, mehlel kapingkin sansal post, kapingkin dahme wiawi me. Mehlel ei kamanail se pil pasang sowen, de dahkot me kamadipw sarawi sampah, me wia wahnpoaron. Uhdahn kapinga Kauno. De dahkot me uhdahn kesempwal. Eni ren wiawi. Doadoahk mwahu me ngehi, ei kehn pwe uhdahn mwahu pwehki. Pwe ngehi men kapinga reh Kauno, de kapinga reh Mwahsi. A Mwahsi Kauno dahme sansal ansou me uhdahn. Ei kamehlele pwe Kauno ni perenkihda ma kasalehda ei rong. Kapaio Kauno kihwei reh ma de manaman share, wahwahte reh. Se kak kihla pwe uhdahn pwe Kauno me kihwei reh ma de manaman ahneki limpoak de kak kadek. A me ieu kidi kesempwal. Doadoahk en Kauno. Ei uhdahn kasalehda kaping lap. Mehlel kisasi oh nek. Ei kamehlele pwe kisasi oh nek me ahneki kaping. Dahme ke wiawi rekedo. Sasi en ke wiahda me ke uhdahn sasi anahne lap. A sasi nemen perenki meirong. A Kauno uhdahn en kupwure soangen me ke kamwahu. Kamwahu soangen mwomwohdiso en kasalehda. Kasalehda sasi en ipwilena. Wihk sarawi. Wihk sarawi. Kalahngan sasi, chairman en Sai me. Kapwaiada wia sasi kamadipw sarawi me uhdahn soanamwahu. Kalahngan sasi te wahnpoaron Petrus. Senior pastor en Samoa. Me kapwung sapwellimen Kauno mahsen ong sasi. Sasi kalahngan komwi soangen mwomwohdiso koaros. Mehlel me soh manokehla sasi. Ngehi sohte sohsa. Me uhdahn ahneki pwowa mwahu. Sasi en ahneki uhdahn kamadipw sarawi. Ia pwihn ehu. Kalahngan komwi sihpw, ngehi pahn inowo sihsi ngehi kan. Peliandi ngehi de kan sohte kasalehda. Ia kaping lap. Kalahngan. One, two, three. Kalahngan komwi wahnpoaron Usei. Unsek soangen mwomwo wahwahr. Oh konehng kupwur koaros. Mwohn ngehi kak doudoula, ngehi sehse me pasang, se kak pahn wahu kan me tieng doula mwohi. Ngehi sehse pwe I men ei pwong pwe ngehi welian kihs, ahpw me sounkohwa mwein kei sang weliandi kihs. Ngehi pwe ngehi weliandi kihs lepo pwe irail pekihda pwe ngehi soangen weliandi tohn sain ia palien sounkohwa. A ma kupwurehla pwe, mwomwen pwe ngehi me ia soh iaden wahnpoaron mwomwohdiso kihs a sang soh wahn. Ma kupwurehla ngehi sehse pwe ne mie likopkihda. Donation. Soh wahnpoaron, ma kupwurehla ngehi sehse soh weliandi mwomwohdiso. Keieu, dahme ngehi sehse uhkihda, ma kila pwe ngehi sok kihla rahno, nan mwahwih nan no, ngehi sok. Pein pwong rahno en, ngehi pahn unsek kan continue la ekis rahn pwukat sounpwong. Kalahngan en komwi. Treatment ong mwomwohdiso, treatment sang mwomwohdiso ong tohn sahi. Sang ni dahme sansal aio, pein seke leledo daino. Kaino rahk, sahkala pwili, sahkei soukahn pwuhk, sahkei pwe sahkei mwomwohd, sahkei kousoan, oh sah kousoan, oh sah tekila. Kalahngan en koaros koaros. 11 peki mahk kihong pahn kupwuren mwomwohdiso. Irair me sahs seke lel rahno. Ahi men kalahngan en kupwuramwahs loale me sek inahdi wasa kis me lead, a wia ehu iren kasukuhl ong kis, audih kis ong ko a mehlel kis peneinei. Kalahngan kumwasil oh nek. Ke Kauno en pwilipwil kumwasil, mwahsi doadoahk mwahu, ngehi kamehlele pwe e sohte pahn en kohla mwahu. Kauno teri me pahn katingih doadoahk me emenemen ke wiewia nan mour, de seiloak en mour oh sahs koaros songosong en kak. Kalahngan en koaros koaros, de pwurehng sawas mwahu kumwasil. Kalahngan sounkowa. Sansal pein open. Oh, de pahn pahn sakarada pahn se men weliandi sounkowa pwionek. Saskai mweidang sasi. Kalahngan sounpadahk Melinte. Eri sawas mwahu, kumwasil oh nek. Angin pwa irasi pwa tohn sahi en nekida. Ahi men ahneki ansou mwahu, e kak en sek paseng irasi. Weliandi pein ngehi, ka kak paseng ienges tohn sahi. Wia kaping pwuledek pahn kupwuren Sensas Kos. Keieu sang kupwur mwahu me sansal ong sasi sang oh aio, lel ansou kis wet sasi en kaimwisekala doadoahk kesempwal me lel ong sasi. Ahneki sapwellime keidi lapalap koaros. Ahneki sasi acting senior, sasi chairman mwomwohdiso. Ahneki soun sahi koaros, kamwahsi koaros soun mwomwohdiso. Ei, pahn uhk sasi en kak en kolokol sasi uhpene, sasi en kak en doadoahngpene, pahn ei se kamehlele pahn en mine ngir, en mine re sasi, sasi se anahne ahla kommoalla pwe sasi en kak en sek takel apwalih ehu wihk me mihmi mwo sasi. Ei men sek wia kaping ong soun mwomwohdiso. Dahme sansal sang oh aio, anahne wahsi kesempwal, anahne wahsi apwalih tohn sahi sang nein Katsinain, oh mahsi sek nemen pastor paseng kis, oh mahsi kupwuren utuht, a kapwaiada sasi doadoahk sang oh aio, nin doadoahk. Ei sek nemen wia kaping ong iengei tohn sahi. A inenen sansal mwahu pwe soangen doadoahk pwe e soh emen kak en kalapw pwuhk. Anahne sahsi en sawaspene, ehupene, pwe en kak ken pwei. Dahme sahsi ehukipene oh sang oh aio, lildo rahn ehu, kasamando rehi doudou kis me mwahnakapwen riei ansou me wia Lieutenant Governor, Churchill Edward. Function dahme wiawi PUC de pwe irasi pwukat pwe en kak sehse pase. Pwe ih me kepinwarkihong kis, soangen doadoahk en PUC pwe doudou kis me kasalehda kapai en ehupene, utuhtpene, de se kahpwal en pohnmwahso. A pwe doudou kis me e pwe kamwahsi mwahngih soangen manaman me ira pwe me se minimine lepou kalimese, de ma ansoun ice, snow de ke pihrpihla palikapi. Manaman ira pwe kis. Wa, irasi mihmi kalimese. De pwe e lel ansoun irasi en mwekid. Pwe e mine se kairu kis me irasi piriankihda pwe se mine nah leio war me irasi mihmi. Pwe nan irasi en mwekid, irasi mwomwen lemelemehla pwe ia mwomwen, pwe kairu kis pwe ngehi men septi kamwahsi wasa me kamwahsi en lel. Pwe irasi lemeleme pwe ia mwomwen irasi en kak en apwalih kairu kis. Pwe emen, mwomwen pwe irasi kaun men pwe iahda plan. Pwe riemen en kaidehk suke. Se kairu men en se kaidi me suke, sen mine nah pwungarasi. Pwungara de kaidi de pwe men riemen en pihrda de pwe kaidi. Pwe irasi en pihrpihda. Pwe ih me irasi wia. Irasi pihpihrdihla. Irasi pihr pwe me kahnimw. Kahnimw de diren aramas. Irasi inekada ineke me iaden mwekid kapwuriamwei me men pwiapwia. A mine me peipeidekin pwe a ihs me planehda soangen doadoahk mwahu. Pwe kairu men ken mwadang ine pwe ngehi. Pwe sahsi ese pwe ansou kis me serapese pwe iri pedede. Pein pohnmwahso kahrehiong me pil nah. Pwe ih me ngehi men kesempwalkihong sahsi koaros. Dahme sahsi en ehukipene sang oh aio. Sahsi en kolokol. Sahsi nemen ehupene utuhtpene. Sahsi kamehlele. E soh emen aramas me kak en kalapwuke soangen doadoahk. Anahne sahsi ehupene, sahsi kesekesempwaldo limpoak, sahsi koaros. Pwe emenemen sahsi me kahrehda e kadarodo sapwellime Ieros. Sahsi en kak en ahneki kapai en mwomwohdiso. Kalahngan en kamwahsiolik. Pai, oaralap me ngehi kak en wiahki S. Kaping. Ngehi sek nemen kasalehda dahme irasi tohn sai kihpene irasi sawas ong mwomwohdiso me weren sendikis me minimine. Kalahngan en kamwahsi dene kei kihong reh sasi acting, kehl kak pihla wasa me pwurehng.